Musa Online. LGBT adalah singkatan dari lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Istilah ini telah digunakan sejak tahun 1990-an dan menggantikan frasa komunitas gay, karena istilah ini lebih mewakili kelompok yang telah disebutkan. Akronim ini dibuat dengan tujuan untuk menekankan keragaman budaya berdasarkan orientasi seksual dan seksualitas dan identitas gender. Terkadang istilah LGBT digunakan untuk siapa saja yang tidak heteroseksual, tidak hanya homoseksual, biseksual, atau transgender. Dengan demikian, huruf Q sering ditambahkan agar queer dan orang-orang yang masih mempertanyakan identitas seksualnya juga terwakili. Misalnya, LGBTQ atau GLBTQ tercatat sejak tahun 1996. Dulu istilahnya LGBT, sekarang ada penambahan, yaitu L, G, B, T, Q, Q, I, A, P, yang menggambarkan nafsu seseorang. Hari ini normalisasi kepada hiburan makin menjadi-jadi. Konsert di sana sini dan terloncat-loncat dengan pakaian yang tidak senonoh. Juga usaha menormalisasikan kepada LG Malaysia. Disongsang mereka agar diterima di Malaysia. Bahkan siap mengadakan seminar bagaimana untuk menerima puak-puak yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. The poster boy or the cover boy. Okay. And he got many LGBT. Ini berlaku di Malaysia, bukan berlaku di luar negara. Sahabat semua, kalau dulu hanya LG ataupun LGBT, tapi sekarang ada pelbagai tambahan singkatan untuk menggambarkan nafsu mereka. Bukan hanya LG, tetapi LGBTQQIAAP yang menggambarkan gender dan juga nafsu seseorang. Yang mana L untuk lesbian, seseorang perempuan yang tertarik dengan perempuan yang lain. G, gay, seseorang lelaki yang tertarik dengan lelaki lain atau sering dipanggil sebagai homo. B, seksual, orang tertarik kepada lelaki dan tertarik juga kepada perempuan. Dan T, transgender, lelaki yang bertukar menjadi perempuan, perempuan yang bertukar menjadi lelaki. Macam Sajat lah ataupun Pengkit yang sekarang ini pun mereka berani menonjolkan diri mereka di media sosial tanpa ada rasa segan silu. Dan Q, golongan yang tidak mahu diidentikan sebagai gender mereka, tidak mahu dilabel mengikut orientasi nafsu mereka. Q, questioning, seseorang yang masih tercari-cari identiti gender dan orientasi nafsu mereka. Walaupun mereka itu dah ada burung, walaupun mereka dah ada sebagainya, tetapi mereka masih lagi tercari-cari. I, orang yang tubuhnya jelas bukan lelaki atau perempuan. Ini mungkin kerana mereka memiliki kromosom yang bukan XX ataupun XY, ataupun kita panggil sebagai khunsa. A, alias orang yang label identiti mereka sebagai heteroseks namun mendukung komuniti golongan-golongan songsang ini. A, asexual, orang yang tidak tertarik seksual kepada gender apapun. B, panse, orang yang nafsunya bukan berdasarkan gender dan boleh mengkategorikan diri mereka sebagai gender ataupun identiti apapun yang mereka hendaki. Jadi itulah tambahan senarai nafsu mereka yang binatang pun tidak seperti itu. Bahkan mereka lebih teruk daripada binatang sebab mereka melampiaskan, melunaskan nafsu mereka kepada sesiapa sahaja, kepada apa yang mereka kendaki, dan mereka masih bingung tentang identiti dan juga gender mereka. Mereka tidak mahu beriman dengan Allah dan menerima apa yang Allah berikan kepada mereka. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun." Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka Jahannam kebanyakannya daripada jin dan juga manusia. Mereka mempunyai hati,
tetapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah, dan mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakannya untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka itu sebagai binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Allah Subhanahu wa taala melarang di dalam Al-Quran tentang golongan-golongan ini dengan pelbagai azab dan juga kisah daripada nabi-nabi